Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aku si Azman Kumelman kam suwi-suwi news yakan Basilan TV. Kamana-mana request amban bangsaku dalam lahat Basilan neke atau akan si guaan ko enemy OFW atau akan LSI si me guaan Basilan kami Sambuanga Manila duk sedih itu dalam lahat Basilan. Request de si kita hin dinak binalita si kita yene si tenged me katas ined do bangsa inge paase kap Basilanin atau kabang kita peluas amban lahat Basilan. So ini nambuamban me requirements ko itu pinagawa me yene Office of the Provincial Governor atau akan Provincial Government of Basilan. Ini me amban sulat pinagurung din atau kan memorandum. So ngedo aja kita miaan information amban me sulat pinagurung din duk ini di-discuss si lewinin atau kan sangiminin. Supaya tahati tabi kemon bang ini nepain kalagihan subay ne doten bi supaya kita bi tumulak atau akan duk kita bi tapaasek balik dalam lahat tabi. Dil dehelu payamante amban letter A inin de frontliners. So paragnaan kalagian semi frontliners bang sebaya paluas atau akan paasek dalam lahat Basilan subay niya chest X-ray resort with official reading valid for 2 months from release. Subay niya miyaan X-ray de duk gemen palabi amban 2 bulan amban bakas pangiddo ren. Si kadua kalagian sin frontliners medical certificate amban public doctor. So kalagihan subay medical certificate de. Subay te di dumen amban private doctor subay te public doctor ben tadi matuhin. Si katelo kalagihan si me frontliners travel pass from PDRRM office. So ngeddo sa ini amban Isabela City. Si Capitol subay sa ngedolai yun travel pass para si lumawi. Si kadua isab ini nano de government employees public servant. Mananin ini may magtrabaho si opisina. Kalagihan subay na doren bang si baya paluas atau kan paasek dalam lahat Basilan subay na pine photocopy of valid government issue ID. Subay niya xerox atau kan photocopy yene ID ren amban government yene ID. Si kadua subay niya travel order or memorandum for travel. So niya miyaan travel order de pinakitehan amban opisinare. Si katelu chest X-ray resort with official reading valid for 2 months from release. So sali do subay na isab X-ray de gero sa palabi man 2 bulan naman bakas pangiddo ren. Si kaampat medical certificate from a public doctor. Demikianin subay isab niya medical certificate de. Si kalime travel pass from PDRRM office. So surob niya travel pass de amban PDRRMO ini. Si katelu ini nano de businesses, purposes, owners, or drivers, or truckmen. Panagnaan, kalagian si me magbi-business, paasik kapdam Sambuanga, subay niya si business permit. So kemo nagbi-business, subay nga do amban municipal ne, ini nano ne business permit. Si kadua kalagihan de, subay niya chest X-ray resort with official reading, valid for 2 months from release. Tali duisab subay na X-ray de. Si katelu medical certificate from a public doctor. Si kaampat travel pass from PDRRM office. So, si kaampat medical purposes, patient and watchers. Si miaaba isa magbuo pasyente ni Sambuanga City miaasaki. Saido pasyente lay du kwatserlay panagnaan kalagihan din bang siap Sambuanga referral or appointment from a medical doctor. Subay ni appointment de sulat aman doktor yene mali Sambuanga lay bang bakas lay said hello. Si kadua chest X-ray resort with official reading valid for 2 months from release sali du sab subay ni X-ray de. Si katelu medical certificate from the public doctor. Duk si kaampat travel pass from PDRRM office. Ang paymante telu inin teed kalagihan manamalin. Si kalimay ini nano de indispensable travelers yene mi aabay ap Sambuanga ne mi maksud de sadilai ang banag business, medical atau akan dumen si frontliners. Ni hadjaganta maksud de pisadi subay senged do panagnaan appointment letter. Subay na appointment letter de bangso man si opisina atau akan schedule
any document or proof of supporting your purpose of travel. So ini sebenarnya pagitihante document atau kan sulat we mian akate mapihin. Sika dua kalagihan subay dua sabne extra ini demikian nen sika telu medical certificate kalagihan dua sab, sika empat travel pass, duk sika limenen travel authority from PMP of your residence. Subay senged do amban police station te intang matapit sikitehing komedele municipalite ngedo kita lay sulat amban si travel authority supaya kita pinalabay sila bang kita baya hapsam buangga bang niya maksud te sedia mame tabasabot te di haloman dia talay. Si keenem OFW return to work abroad. Yan mi OFW bakas neto utek ka dalam lahat basilan ubos baya si tulak balik o se miaan baya narabaho balik ap lahat tala subay senged do panagnaan barangay certificate of your residence. Subay senged do barangay certificate amban barangay de duk si kadue subay ne extra de si katelu ngedo se medical certificate du isab, si kaampat photocopy of flight trip details and tickets. Subay pa papotocopy re atau akan paserox de yene tiket de ganta yene round trip atau akan yene di entry tiket den supaya niya pagitihan dela isi laan bang niya nilaw siya. Si kalime kalagihan si me OFW bang si pabaya tulak balik travel pass from PDRRM office. Subay senged do travel pass. Para isab si kapitu yene local stranded individuals si me keletan dalam lat basilan ne kibayap sambuanga pe alay iye atau kan siluasan basilan obos basilan iye bae pasik din basilan balik ye ining kalagihan subay ineddo ren. Panagnaan subay ne barangay certificate of your residence ngedo se barangay certificate de bang so pamaga setu dalam lahat de subay sing andak mi usbareng do barangay certificate para sisiye supaya niya boore usama ta japat taari atau kan pinabuohan. Si kadue chest x-ray demikian si katelu medical certificate, si ka-ampat coordination letter from LGU of destination. Yene lamiaan subay niya letter no bila amban municipal yene papihan nulay kome Manila akeo si like ko itulay si Manila ubos baya ke basilan subay niya tu bang sakman atipo-tipo keo niya usban piap tipo-tipo makon kao miaan letter we binal baya ne keo mole pito plahat nuduk miaan niya pagitihan no silaan suwe pinata atau akan pina sen si messenger. Si kalime kalagihan no suwe travel pass from PDRRM office. Suwe robna travel pass no amban PDRRM office. So maknanya subay niya usbano hap kapitol atau akan ngedoan kau. Si kawalu si students yene si me estudiante bang ini me kalagihan de subay ne doren bang si me estudiante de lagi te dalam me Sambuanga City. Del ini doren school ID or student account passbook provide photocopy subay niya miaan passbook de pinakitihan atau akan school ID re. Si kadue chest x-ray subay na x-ray de, si katelu medical certificate, si kaampat affidavit of undertaking PHRMD of subay ted singed do me sulatinin. Si kalime travel pass from PDRRM office. Subay niya travel pass de. So murah-murahan bang pa ininin ta mawi te bikemon duk miaan hap manamal panalasay ko yelay saron ne karong atawhan ne sumagwanin sa akulay supaya ni hadja miaan makulang-kulang sa miaan pag-iskulin kami tu supaya ni hadja tapahati tinamba duk hadja tapatarang te mahap supaya gigite miaan magsuwa-suwa atau kan latag panilewante me bagayin. Nero pahati amban Provincial Government of Basilan kain na suspension of issuance of travel passes starting December 23, 2020 to January 4, 2021. Maananin, suspended dahu atau akan giraw siya mag-urong miyaan travel pass amban kapitol atau kan provincial governmentin si Isabela City
nagnaamban pitsa debuk telu gini si mag-urong pataman ini si January 4 pitsa 4 2021 yan. Pagpuas sa pitsa 4 yan, may kinila isinag na mag-urong balik, may kinib kita kadari balik paluwas sa amban basilan hap Sambuanga atau kantuan-tungan ni. Demikian may kinirog sa kita kadari paase ka lahat basilan. So maknanin agad tiniraho pitsa 5 patsa pitsa 6. Wasa mani bang niya kita hati mag-comment hadya kaam duk mihan kasambungan te pahap duk bang niya dapat kehinangan te video balik balita balik bang ganta subay pe niya pinahati atau kanya kakulangan te. Duk si tengit gamit asabut te lai si tengit pagpole amban may KL atau kan may bida-bida pe lahat sumagwa anen masiru inin pihate bang sa ingge inin tapasampay si kaam kemon. Duk magsukur si pamayambin murah-murahan magpasaw na kita pabalik ko ni salamin si kamu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.